Ase ko simpul perkataan nami semende kamar setelopon kami akka iperjanji na kasibaga semende na kini juah madabokna. Ban kema musi isi na obar misi lako pasakat kin sinuah mo kami. Ben ke pergi bok nami. Kedang simirah ya. Markinu juang kita karina nang bagi mendahin ke suku italon nami dai pasoh ke manut takwa anggia mutu mijulan kenarian takwa mai asa kesuruh kami jekas dungo mo kami tu cegenari laka mangalui dalam digelu nami mijulan kenarian imbah kenda itu huma bakal lukut mangalukut sinari nami mijulan kenarian tuhi nang bagi belagin betar asalok mo kundulun ni akaduka-duka nami mijulan kenarian ngadi berenene sukun italon nami NP sukun italon nami ibalas kain lo tu hundai imo ada pak sini berenene mari kita kan oles dikit beras bihir nang bagi be dikit situ suara kalau mau koran katas dua ketak ketikna belgah palu-paluna tuk situ pe lamu terpasokan kan kasukutin marga simbolon sembuh mau pinasuna Matu. bagi mo kakap mendaikin ke ne bagi mo pertuan nami asaroh kami kesembah ke suku di talon nami ben ke matur ke bekas ne perkundulu percender nere Kakap, kemana berapa keselami kau bagaan ni? oke asalas kita mendapatkan suku di talon na asa rebakan kita ben ke permusin nami
talon nami tumpi bagi sembah nai meret pun ke raja ni suku di talon nami bersodi mo kay mendahi Tuhan asa itambahi Tuhan benami rezeki asa yari rako sila korohen asa makin mendena ibn kay meret pun ke raja di kula-kula nami asa dokter membagi atas tua-tua tumpak mau semerpara merbuah mau dan perira semenumpak mau Tuhan di bata ibu kini orang tua nami berkini juahi mau kita karinana asa dua mau lubang di sisige sada pura manegeri kritin sah sopekinan miladang dike panang kami pihak ka suku marga simbolul saya ulang mau kada saya ulang mau beri mau tuh Pakap bakune de ika melatikin kami ding boy Tampang manang pertindin nami. Oda mau harap ukur nami baberkat nampunen. Iben kami, iben kemer iben kami marbunga ngotangan nami. Sagiat mau tunggu. Bagarana nenen nai. Kami pe mangidong kami mi Tuhan. Engkat praspati tano. Asetok mau tunggu. Murah mau tano hiulake. Kade pe ban ke imam menjadi. Mau tunggu. Tung mama dokon nami. Tung oda pe kami boy mengigrutkan. Nampunen mi benapa sogi setung mo tangyang nami nang sulit nami tong mo mendengani kene kali mau tuh bagapan berstu tua menokon nami matong aset natas mudulan siraut itu runan terperbuatan terbesiki saut matu akan nenek karina segenap mo kita karina dapat rezeki mau tuh aset kita harimoni nai taka dua mike beka karina akka anggi diri manang pariban diri angkena kapuhun nami saya markinin juah motong dapat. Wah. Saya mau lubang sedikit, saya mau lubang dua mau lubang sedikit, saya lubang, saya sedikit. Saya dah mau tuh marah, angkat kadang-kadang saya markinin juah mau ke Tuhan. Bagi mau kan kami nali. Nebakune suku talon nami. Kasakin nai nama. Gue bagi. Nebagi mau mendakin ke permusuhan. Modok moliate tu ama ina doh naposo nama kubuasi uleon di bagasa saderion Gabe keseroha dok Tuhan songonima nang dihamu ama nami ina nami nama kubuasi uleon nami di bagasa saderion raja nami kolong na nilehomunai merhiti pikiran terlumubi madoh gugu dan terbalosami merhiti babaina martang yang mahami tujuan narion asa ditepai di bata di hamuna perhubas nami salhukna ama ina songonirukna poso gugu do hasehatun di bagasan di salhukna berdalan do barok kami risdo sude situan na torok amat teraja dang adong na barangutumut kuberik kami terida ma silalang guru-guru silalang guru tuba dana pe danong nabrang tumut nama dua kuberik kami sudido merasi roha sasudina yamang alani balgani roha muna do pakubaso muna do ubana dinggani jadi sidok mulyate ma hami tu hamuna sei dilehong di batama di hamu gajang di umur do bisu nasyato hatai molo songon ipe songon hata na boy terpasat tami asania do pagabe tu mudas sitaduan arita do nasahutaon horas jalagabe terlumi ma di hamu nama kubasi ulah do seron situtong ma dapat panggabean di bagasan nang dohot angka parkorasan songon ima songon hata mauliate di hamu perhubas naik mauliate ma tapay ba songo pangaponi bolo masa kaulaw siya naposo nga si pertulungan o hata ba on gabi sala horas di hamu bona hasuluton marka sipolo daw didokok kamu hata nami tudong as sahuta lumobi ma na makubasi ulot tadi bagas sa sadarion parhubas ama ina dohot na poso kamang suhut nami bolope di pa buhit tamu hami taringot pakubasios sadarion ang giyak maabuhit sa luhub na tujulan narion na uli na denggan di tonga-tonga ni keluarga manang diulaw di tonga-tonga ni hutong alay
sidonon nami Tuhamu bona hasubuton. Bola besongoni na bui tarulahok kami. Pakobasios sadarion na hurang lobi. Idope kemampuan nami. Makobasi ulota di parborhat ni inang bau manang di baruzung nui inang bau. Alanima amang su nami. Na hurang lobi unang palewat to kamu turahamuna ang giya matujulan naron lam tuhu sikot na si hubasan di tengah-tengah ni hutan taton. Bola besok nabu soni nabuy pulau kami sadarion manumpa ma amat terebata sai lam tudinggan nama bola tungarong kaulau tu akarana nangigut. Soni maswa syak kami akka keluarga muna na makubasi ulat sadarion. Sidok boti gabe horas. Mangihut Tuhamu perhubas nami ala nangina ma tung loja muna nani hubasa muna itu tung sipasaton nami alai tandanan hamuna makubasi tung lupasaton nami nani hubasa muna soni bakal jadi ope dihita las sekaligus sipasaton jabari las perangkat mahita manopok nasida gatini pangkoh ini hata moliate Sawanong may mangsuk rodang hubasi ama nami ina nami dok na poso rohami naing masih siukan do perhubas nami dapat tojo rodang na partusi hasahatanna tuburu alai moloon tu boru da bangon 50 tahun na naro bara mergiliran domisei Oma bubuat ma ulos yan batang mon ulos sapot mon makorasi masahala mo ma tangiok ko kami akka pinoparmon sesehat ano parsahan no ma Om Mahatma, selamat jalan mariho, selamat tinggal marihami. Tutu di Tuhan mau lihat tema di hita salu terlumui ma di ho inokku na burju yo puku habis sudah minum parko naik ma mandok hata parkudi tuho bolo sokonao andok kona usakan ano yang
Roma ho parnibihok ma tungami selu nakagiling mo. Asabuy sogong burjumi nasalilingon. Ina marhula-hulay, ina margelegi, asabuy tiruan namin. Asa darida ho inamin, sudi kadinggan ni nanibehem mo tuhamin. Sidok-konok ko matubo inok. Selamat jalan maniho, selamat tinggal manihami. Sudah budaya ma asal bui ibigi sakalan jada say basa ma tangyang nami sudah kileng untuk Tuhani asal bui kami ibas tidik kono malihat yang aku Selamat tinggal mayat kami. Ido tutu ino habero no kuru ataku atavar pudi iman siana wana siap pudan. Selamat jalan madio ino, selamat tinggal madi kami. Tangi aku kami ino, nani tinggalmu asa hibas jala oras. Nang sosoni ino, tokin nai kami dinalawar. Dihita jemaat GMI Simanduma di Somahita alang ngasa betu hita partikian. Maulah tema di Tuhan, maulah tema totong di hita. Allah hupai huti hutami do ulat to sadario. Dinama muka di Lasmeroha mangujung te totong di bagasadami do Lasmeroha. Alani marsangat debata di ulau. Matutu. Jadi sangonondo sidohono nami dihamuna keluarga nami dongan sahurian nami. Kami makataisan huria artina dangna holan hamu na kehilangan. Termasuk mahuriai totong do kehilangan. Didai nang nawurjo atau tangyang namit tong tutuhan. Ang giat ma di abing tuhanta dai nang nanang marujung golo tutang asya munay. Di pudian ni dai nango di hamuna sudik ke keluarga. Tibu mahamu di apul tuhanta. Jana totong ma dileo tuhamuna tujulan eron akasilas neroha. Ima hatanami sian huria na perjuang. Atong di bagasa tikyo. Ngasa hatanaki kami ala adong do anggaran sian huria. Naroha nami di bagasa tikyo ma pasaton nami. Gabi amang pangulan duhure nami. Sidono nami tu hamu amang suhu nami. Sesuai dos nirohat tadi. Molo anggarani memang nasaido dos nirohat. Atau naing pasatoni mah. Dihamuna amang permusik nami. Asa pasat nami dos nirohat nami dihuriai. Narohatku bedamang ma gudang na nahupak simolare. Sirohon nami di dos nerote sangon na ilo na matua dang sudat na puno atung pe dang jadi palia oti pe dos nerote saya simme itu sira tong imana gula ime sirohon nami dihamuna suhun nami maulah demak Gayo ma dihamu amang pangulan duhure nami. Totoo mahamu tutu. Si Raja
manuturi tong dehami sen hamu pangulan huria angkia matuturi tabe Tuhan dia mak kapasuna kita betu amari hamu kabisukon mulai sana mamuk kami sebut tutongdo ditiroi hamu nang dejereje umrahite hatani Tuhani angkia matujulan nerot itu lamar tabba mari hamu kabisukon doa kali tabani pasarian tujulan nerot opera jadi ulah nami adong saya tutup pamu sadok menang buhabe korodo kami mararupok kamu pasatos sob nami mararupok kamu paulan huruan nami so ni mahira elere pangidon nami buha amang pauluran nami rade maham di hamu amang pangulan negara nami tumpe holat tangan marsoba rohan maradepok kamu pangulan negara nami tamiang mars tamiang ambe tujulan narion asang giat di hari-hari kaya mangihut dia kaulaon lasne rohape boy di batu pahami loyunol lehet sanon rajani amang pangulan negara nami asa haro dapat masongon hata di namba tua asa tidur nanti nopa golang doang kau pengarahuna tunggu di sisa dia pena bunak kali terpasak nami songon kami suhu marga simbol di sono piyo parni nang namion setu hatta mana amang kau kipas pasukna sudah bodi mahami amang pangulan negara nami jadi magati ma di sorani amang suhu nami di bagasa tutu nungga tu kelas rohan nami songon nek nama tuan nama dokon ni tarik na hotor-hotor mardaguan ebing-ebing di dalam ni muna pada melihat itu kami rodo hamu soba tu adopan nami pangulani huria jana totongdo dilihat kamu akka hepeng tu kami salhuna atau ngalani ima asimarone Tuhan di salhuna akka pabemunay nang tarbalos sami amang inang tung satu hatama nama bersoni malipak gada Tuhanmu di pudian ni day nangon say sa manauli sa ma kanadenggan di hamuna salu na bona suto budima emma tutu langsung pak di pendangang mas ti ulas paduma tu sahatan
ganggu birohamkan nunga be amin mare Namangulu do na porsia diau nang pemate ibana. Jalaganuk namangulu jala na porsia diau na sotu pamate ibana saliling lililingna. Ayodo huboto hami dina tanggal bagas parlape-lapean nabi nasiat tanoon. Adong madihami inganan nasiat di bata bagas naso pinauli di tangan namian saliling lililingna di Banua Gijang. Martang yang mahita. Ale Kristus Tuhan nami, nunga jumulo ho madalani hamatian sian kami. Jalahehe doho pulang mangul, atong papos marohanami, natoktong doho ditong atong nami. Jala dinaboca, jala lomos rohanami mangadupi hamatian on. Gabi marguko hami jala marhiras iroha dipakirimon di arisogot. Dina huboto hami takas na di para dihodo inganan di Banua Gijang di saluhut na makaholongiho. Amin. Mare dihita siya buku di metodis nomor 270 nomay sada 1 Yesus ngulu dito diko. Kristus Yesus Tuhan tai. Amin. Horas. Ya nunga jamualu. Yakin do balu jamuate. Yakin aku. Apalagi amang si bolon tari wilu. Nah macai luja situ tuh. Sedangkan kami pena pemaun perlu luja. Apalagi hamu nuai sudi keluarga pos rohanami atik piluja hamu.
kurang lebih non pasahat jamiton tak pula kecak kubain ala ikut tamu dah asa martua kita salili kita mangolo hatan itu hatta bubu hami maisya kuenet hami sian pangkapos 10 ayat 1 sonon mahatana amanginam jadi hubegi maswara sian banua kincang namandok surat tonma martua ma akan amate di bagasa tuhani olat nion tutu di doktor di masoho mana sida sian paru kilon nasida aina mangihut ma tu nasida niula nasidai ido sahatna amang inang mulai natuari nunga tabuka om malah pojukon ulaunon nunga gudang akapoda narigan sian saluhun akatodong akahula-hula nasoni marhula-hula buru sudina kining dang pola hula gi alai on tarik martot dia do naik ke pasar saotik pedang pola gajang alai ikut tamu mon hatan itu haton dok martua ma akan amate di bagasa tuhani dang tiki mate ibana di dok martua tiki manguluido asa martua molo nunga mate ala di ino aing amang inang bapakku sahali omarang guru sahali to masih kulunon nasoni sudi hamba keparan ni dainangon olat nion asa martua hitati amang inang ati molo di halu jauh kamu do namaradaton tong mahabe halu jauh kamu mana manuriai asa martua hita ala ni amang inang pos rohaku molo perohami mungkin hari minggu musim mangapulihamu alai itat dari kolong nami namai alai berginau namang si bolon sudah keluarga di dia pe huriamuna di dia pe hamu maringana jumulo lulu hamu Tuhan ida amin gugu juduk kamu amin dai amin olo asokona pos rohaku sebagai hamba Tuhan alani ini molo pe ro ilumuna nuaing jalan nuaing ikut tak ikhlas semua alani salili kita mawulu amangda inangda amang muruku sudia kalaiku sudi hamu peparan ni dainangon opung rades buru bacar nahoron asa martua hita molo dong marotiki songon haroroni tuhani tumulu di dainangon sugun behita rahmato disuruh hasonangani iman ni guara martua molo nunga tadai molong di batadi mulunta tahap saima ibana tari demai sian aka ulau tabe didok nakining dison masohok ma nasida sian paru kilom nasida aina mangihut matu nasida niula naside berarti amang ina kehidupan kita ini harus kita pergunakan dengan baik somol lagi nama dok hidup ini adalah kesempatan alani tang pula gancang dohonoku alai piok kamu menamangina asa pajumpang kita sogo akan apa tu ibana di surga hasonangani molo persugut pagi tapa borhat denangon rap kita tu samosir saya di dungan itu hanima akapar dalanata amin martanya kita ale amang parnegan bahasa Yesus Kristus Tuhan nami nang mati humokom kami naung hehe lau paluahun hami di borinope nunga luca daging nami alai Tuhan sai parlas diroha maton dinami dung hutang yon hami hatami ala namartua du hape jol mana persia saliling ibana mangolu dapotan ma ibana ima surgo hasonangani nuaing petakas matutu nunga sahak berita nauli tuhami saluhutna na manangihon hatami asa martua hami salilik kami mangulu tiki parasianon asa pakai hami mai Tuhan laho pasonakon rohami laho pasangapon kuarmi molo be Tuhan di ari sadarion boy hami Tuhan istirahat jala hukuduti hami ulun nami di marsugot Tuhan ho mana madongani ho mana mamasu-masu padawa akamara lehom patu hami Tuhan gogo naksongoni Tuhan hasa daun sudi hami kendaraan
nasoni aka penumpang sudi hami Tuhan badauma taparhon ma parmarani saat hami tu samosir nasoni mulak usai tu buta namion Tuhan di bagasan pandongan yomu mau lihat di homar hidi Yesus Kristus Tuhan nami amin. Dihahumion ni hasadaan nami dohot nasida naung jumolo madapotoho alani i urupi mahami asabui huyuton hami musenasida sahatu inganan naung pinarade ni anakmu Tuhan Yesus Kristus tuakan aposia ima surgo hasonangani namar pakirimon jala makaholongiho ale Tuhan Yesus Kristus. Amin. Rab mahita mandok tangiang ale amanami. Ale amanami nadi manwagijang. Sai pinurbadia magwar. Sai Roma haracon. Sesau. So nadi manwagijang. Lehon kami sedaru hamuluan siapari. Sinsa madusa nami songon panisanami. Di dosa di nama namar dosa Tuhan. Unang kami togiho tupangucunan. Palua mahami sian pangago. Aihon na puna haracau dohon hagugon rodi kasangapong saliling nililig na amin doksolo kita puji di batatay tapuji deba tatai dohot anak na Jesus nang ton di saluhun parminotuan ima mangaramoti ati-ati dohot pikiran tadi bagasan asi dohot holong di debata nang anak na Yesus Kristus ini jala debata ama anak dohot todi perbadia nama masuk-masuk hut mangaramoti hita olat nyon rodi saleling di lilingna amin.